Na omwancho morigereria obotuki nigo bwachakigwe ase chinsemo chia Eteresi, eward ya Kitutu Central, ebunge ya Kitutu Chache South, ekaunti ya Kisii, magega y'omosae oyomo gotoka agasirete obogima bwaye ase enyomba yaye ase gotebekana buna nigo aerusia obogima. Nigo obo nigo koreng'ana nabamenyi be chinsemo echio nigo ekageire buna aba nigo ekageire buna nigo abeire gakobwata gagotwara okong'usanana amo nomorugi oye Na nigo ekegere ng'eki nakemo kiabo keragere nsa chinde aimogetie egetambo kerekio. Morikito Daniel Ntiri namange. Abamenyi b'ekenyoro gi'Eiteresi ekegotoka Stage Miwa ime ya Kitutu Central ase ebunge ya Kitutu Chache South, ekaunti ya Kisii nigo mapema rero baboka nomoichano ase omosae Jared Oresi atoka gakwete ase enyomba yaye ase yakagerwa buna nigo eita ase ogwesungia. Koreng'ana na kirori, nyagosira nigo konye agokora emeremo boe goika abwo rituko rigoro. Chingaki aboretie igoro y'engori ne chisiringi emerongo etano, na korwa erio akabasireria goika buna ache gotoka gakwete. Omwana oyo mbono are gokora egasi igoro, nabo twachete chinsa chia mambia, togaika agakora lunch, agantebia moe deposit ya egasi are gonkorera. Inche ndateba onye egento kiarenge kiamogechetie niigoro, akaenda agaika paaro aka konya ntaramoa chibesa agantebia, ng'ai ndanyore engori eria ya amakonge, nkamotebia eduka nere paaro okorokwa Samson Metobu nere obwate. Togakorana ase eria igoro igo, bono mambia naboka gochia ase naboka ekiombe, naikire mwane ndore ndosie breakfast. Nario omong'ina gete agontebia ng'a omura oria ogokoroseria egasi igoro okure. Koreng'ana na mama omwabo nyagosira, nigo ateba buna nyagosira obeire kagoetera emechando ao ao egati ya bokong'anya kw'omorugi oye na omwana. Egekore giakoregete amatuko amange aetire, aase nonya nabo atare kororekana oyorenge nebirengererio. Igo nacha, ncha komorigia, achia konywa echae, naretire amabere torosie echae tonywe, nacha nanyora taiyo aria. Moyo onyanga nabeka amabere nyomba, na ebinto nagorire toriere, nacha mpaka aa. Ekero nacha, ngochia korigereria natwoma omorango onsi naende natwoma oigoka, ngochia korigereria narora omonto bwesungete. Ase ensemo ende, esegeto nigo yarwegwa ase abasae igoro ye chinchera buna baretange korwa ase ebikore binga buna ebi. Na ekero obwate ekerenge nabo ebwenerete otebie omonto oroche ore omosani oo, nabo agogosangisia ekerenge enyore ki enkoro yairanire inse gose ekerenge keria kiairanire inse. Lakini ekero okogekira rime yao, nabo okonyora giachire kiabeire egekong'u gose giakoreire buna bono iga amakweri. Ne chingaki echio omobere onye gosira orosigwe ase ensemo eyio nabanyimbo ba nyanchwa goika ase enkindo ime y'omochie obosongo. Iga torache gokwanera abasae, chikanisa nchire chia chikanisa nchira chirang'ang'e etorachi gosaba banyare gosoa chikanisa, egere oyore ekanisa binto buna ebi nabie nabiika mbiri komoikera. Nkorobotire getaseni kia Getembe, ritere nenguru kwa Daniel Ontiri.